A więc drugim zawodnikiem, który zameldował się w klatce Silesian MMA jest Olivier Lenart, reprezentant Kotwica MMA Team, podopieczny Sebastiana Kotwicy, zawodnika m.in. Fenu czy Thunderstrike Fighting League, zawodnik z Krakowa, kolega klubowy takich fighterów jak Łukasz Brzeski czy Magdalena Czaban, mistrzyni Europy i mistrzyni Polski w MMA. Zawodnik, który ma 12 pojedynków na amatorskiej lidze MMA i jedne wygrane zawody. Także debiutant, jeśli chodzi o formułę semi-pro. 3 razy 3 minuty. Zaczynamy. No i zobaczymy, która myśl trenerska zwycięży. Czy Sebastian Kotwica, znany zapaśnik, był mistrz TFL-u, czy też może Grzegorz Szulakowski, były zawodnik KSW. To pojedynek w formule półzawodowej, więc panowie dopiero stawiają pierwsze, coraz ważniejsze kroki w światowym MMA. No i zobaczymy, jak Silesian MMA wpłynie na ich kariery. Jak na razie dosyć elektrycznie jedna i druga strona. No i jak to w przypadku dwóch grapplerów, walkę rozwiązujemy w stójce. No tak, niech Państwo jeszcze zwrócą uwagę na rękawice, są troszkę większe rękawice, większy sprzęt do MMA. Zazwyczaj zawodnicy rywalizują w 4-uncjowych rękawicach, tutaj mamy 6 albo 5 w zależności od dostawcy. Jak na razie panowie spokojnie, obydwaj z klasycznej pozycji, czyli lewa noga z przodu. Postawili raczej na akcje pięściarskie, czyli to, z czego znani są obecnie młodzi zawodnicy MMA, że ten boks wypiera jednak to Muay Thai, chociaż teraz mieliśmy dobre kopnięcie podopiecznego Grzegorza Szulakowskiego, jest już zajście za plecy, mamy klamrę, no i za chwilę powinien dotknąć całym ciałem, nie tylko rękoma maty zawodnik z Namysłowa. Daniel Rutkowski jak na razie przypięty do siatki, próbuje Olivier Lenart zajść za plecy, czy też powalić swojego przeciwnika. Są kolana na uda. Przypominamy, kolana są dozwolone w formule półzawodowej, jeżeli nie są kolanami na głowę, zarówno w stójce, jak i w parterze. W parterze, przypominamy, nie można w ogóle kopać rywali. Tam upomniał jeszcze sędzia Posadzki, żeby nie łapał rękawicy swojego przeciwnika Daniel Rutkowski. No i czekamy na jakiś pierwszy rzut. No i jest wycinka. I jest od razu też kontra w wykonaniu Daniela Rutkowskiego, który teraz odwraca do siatki Oliviera Lenarta. Widzimy tam próba pół Nelsona, gdzieś tam jeszcze uchwyt pod kimurę. No pół Nelson może nie do końca taki znany z ringów pro wrestlingowych, czy też z mat zapaśniczych, ale tam dobrze wyklucza prawą rękę Daniela Rutkowskiego Olivier Lenart. No i oczywiście zrobił już sobie trochę miejsca, są te pierwsze ciosy na głowę. Cały czas jest kontrola ze strony zawodnika w żółtych spodenkach i tutaj się aż prosi teraz o kolana. Tutaj będą legalne w tym momencie, są 2 punkty podparcia, ale już zerwany ten clinch i wracamy na środek klatki. Przypominamy, wyższym zawodnikiem jest Daniel Rutkowski. I teraz nieudane to kopnięcie w końcówce, jeszcze na plecach znalazł się podopieczny Szulakowskiego, ale koniec rundy pierwszej. Sędzia Posadzki rozdziela zawodników. No i teraz niełatwe zadanie przed narożnikami, bowiem podczas tej minuty trzeba powiedzieć fighterom, co mają zrobić, co mają poprawić, no i przede wszystkim jak mają walczyć. Jak wiemy, to młodzi zawodnicy i te komendy nie do końca mogą do nich trafiać. No jestem ciekaw teraz, co może powiedzieć Sebastian Kotwica, ale to jeszcze najlepsze akcje tej pierwszej rundy. Też zobaczmy ten overhand skontrowany takim krótkim prawym z dołu bitym przez zawodnika Kotwica MMA Team. Nie no, naprawdę ładna to była kontra, ale z drugiej strony no to, co widzimy, kontrola przy siatce ze strony fightera z Namysłowa. Być może nam to jeszcze realizator pokaże, gdy był ten, tak jak mówiłeś, pół Nelson i obijanie głowy rywala w parterze. Bardzo dobra, obiecująca pierwsza runda. Czekamy na więcej. No i już trenerzy wychodzą z narożników. Przypomnijmy tylko narożnik żółty. Żółte spodenki Daniel Rutkowski, MMA Solo Team Namysłów, w narożniku niebieskim Olivier Lenart, Kotwica MMA Team. Silesian MMA właśnie jest znany z tego, że te narożniki mają niestandardowe kolory, jeden żółty, drugi niebieski, oficjalne barwy również organizacji Dawida Kurtysiaka. No i równocześnie barwy Śląska.
Nie da się uniknąć oczywiście analogii. To jest organizacja, która wyrosła właśnie z tej ziemi z Mysłowic zresztą. I teraz dobre wejście w nogi, ale świetnie jeszcze broni Lenart i wybronił. Ma tam podchwyt, podduszenie gilotynowe. No jest tam też wyniesienie i będzie chciał bronić gilotyny. Jeszcze niedopięte duszenie i nic z tego nie będzie i od razu przechodzi do uchwytu zawodnik z narożnika żółtego, a więc Daniel Rutkowski. No i zobaczymy, jest próba wpięcia jednego hooka w wykonaniu zawodnika Solo Team Namysłów. No tak jak mówiłem, no to jest zawodnik, który będzie tutaj bazował właśnie na tych umiejętnościach parterowych. Zresztą widzieliśmy to w pierwszej rundzie, że jeżeli chodzi o walkę na chwyty, nie jest mu kompletnie obca. No i zobaczymy, jak na razie dobrze teraz ściągnął przeciwnika, ale kręci się Lenart, no i kto będzie z góry? Tam niewiele brakowało, jeśli chodzi o krucyfiks Rutkowskiego, ale już ma plecy, już tam szuka duszenia za pleców Daniel Rutkowski. Na razie naciskówka, ale nie udało się w ogóle ustabilizować pozycji. Nieprzygotowana akcja i teraz z góry jest fighter z Krakowa, więc Olivier Lenart i od razu plecy i będzie tam szukał stabilizacji, ale już zrzucił go z siebie Rutkowski, ależ nam się to wszystko zmienia. Tym razem zawodnik z Namysłowa, dla którego teraz właśnie Państwo słyszą, zapewne zrywa się doping. Jest półgarda, ma możliwość przejścia od razu do dosiadu, wystarczy tylko, że przełoży nogę, ale zanim to zrobił, postanowił, że może spróbuje pozycji bocznej zawodnik z Namysłowa, reprezentant województwa opolskiego. Jest tam próba kolana na korpus, podniesienia pozycji, no i zasypania przeciwnika gradem ciosów, chociaż to Lenart przez chwilę te ciosy z dołu nam wyprowadzał. Znów oddaje plecy podopieczny Sebastiana Kotwicy. Są ciosy, są plecy, ale trochę za wysoko, no musiał z tego spaść Daniel Rutkowski. Znów próbuje dobrać się do jego nóg Olivier Lenart. No, natomiast chciał tam przez moment, wydaje mi się, minąć gardę. Jest podchwyt do gilotyny, ale dobrze też zareagował Olivier Lenart. Jeszcze jedna próba duszenia, ale teraz do pozycji żółwia przeszedł Rutkowski, ale nam się tutaj wszystko zmienia jak w kalejdoskopie. Teraz zawodnik z Krakowa z góry próbuje wpiąć się za plecy, ale no nie udało się to. Nie było za bardzo tam widoków na to i teraz znowu z góry jest Daniel Rutkowski. Czy będzie szukał obchodzenia gardy, czy jednak w tych ostatnich sekundach postawi na uderzenia? Tak, jest lewa ręka pracuje, a więc spokojnie, bez ryzyka, nie ma co kombinować. Tak jest, dobra też praca w obronie z pleców w wykonaniu Oliviera Lenarta. Tam widzieliśmy dystans lewą piszczelą, gdzieś włożył ją na klatkę piersiową przeciwnika, uniemożliwiając mu zadawanie celnych ciosów prawą ręką. Lewą rękę natomiast zablokował swoim przedramieniem, także te ciosy, które tam dochodziły w końcówce, nie robiły żadnej krzywdy tak naprawdę. Zobaczmy jeszcze raz, to był niezły kocioł parterowy, jeżeli chodzi o tą rywalizację w pierwszej walce. To jest, przypomnijmy, kategoria półśrednia do 77 kg. No ale trzeba powiedzieć, zresztą Państwo widzą, jak dużo mieliśmy tutaj akcji grapplingowych, ofensywnego chwytania. Bardzo ładnie się to, muszę powiedzieć, oglądało. Nie było, brzydko mówiąc, zamulania. Zdecydowanie tutaj akcja za akcją, cios za ciosem. Może zabrakło trochę takiej chłodnej głowy, stabilizacji pozycji, zwłaszcza będąc za plecami. Zawodnicy bardzo szybko z siebie spadali. Być może jest to kwestia tego, że już mamy tak naprawdę drugą rundę za nami, więc ten pot uniemożliwia już skuteczne zapięcie uchwytu, a być może to wychodzi też na karp tego zbyt małego doświadczenia jeszcze, jeżeli chodzi o rywalizację we wszechstylowej walce wręcz. No i pamiętajmy, że na hali w Mysłowicach dosyć ciepło, a więc też szybciej zawodnicy mogą się pocić. To jest dopiero 6 minut walki. Zaczynamy kolejne 3 minuty, bo przypominam, że tutaj rundy są tylko 3-minutowe w walkach semi-pro MMA. I przypomnijmy, tylko reprezentantem Solo Team Namysłów Daniel Rutkowski, narożnik żółty. Żółte spodenki, jego rywal Olivier Lenart, Kotwica MMA Team Kraków, spodenki niebieskie. No i widzimy, że chyba trochę nam opadł z siły Olivier Lenart, tak bez, że tak powiem, większej obrony pozwolił skrócić, ale piękne teraz wycięcie, jeszcze próba dojścia do duszenia. No, zagotowało się nam trochę w klatce, ale niestety dla Lenarta to on jest z dołu, odpuścił ten uchwyt i ma przeciwnika w półgardzie, ale już takiej półgardzie, która uniemożliwia zadawanie ciosów czy przejście do pozycji bocznej, tak jak teraz Państwo widzą.
No i udało się Rutkowskiemu osiągnąć bok, a więc może spokojnie popracować sobie nad rywalem. 2 minuty do końca tej walki, a więc naprawdę nie ma co forsować tempa. Próbuje wchodzić do dosiadu. Udało się to Jest to zawodnikowi z siad, a więc teraz Namysłowa. tylko podnieść pozycję i zasypać rywala gradem ciosów. Widzimy teraz stabilizację tego dosiadu. Gdzieś próbował poszukać tych huków pod kolana do plecy. Teraz Olivier Lenart. Lądują kolejne ciosy na głowie zawodnika Kotwica MMA Teama. Przypomnijmy, na zasadach MMA musisz pokazać sędziemu, że potrafisz inteligentnie się bronić. Na tej podstawie sędzia może przerwać walkę bądź ją kontynuować, a sędzia Łukasz Bosacki, jeden z najlepszych w swoim fachu, przygląda się tej rywalizacji naprawdę bacznym okiem. No i znowu Rutkowski rozciągnął sobie rywala, który jest coraz mniej ruchliwy w dosiadzie, będąc na dole. Cały czas ciosy spadają na głowę Oliviera Lenarta. Coraz większe problemy zawodnika z Krakowa. Nie daje za wygraną, ale jeśli tak to dalej będzie wyglądało, to sędzia Bosacki już za moment może przerwać. Koniec! O właśnie! I mamy pierwsze skończenie na gali Silesian MMA 3. Daniel Rutkowski stopuje Oliviera Lenarta w niecałą minutę trzeciej rundy, a więc doskonałe otwarcie dla MMA Solo Team Namysłów. Jest Grzegorz Szulakowski, który oczywiście podziękował rywalowi za walkę, teraz ściska swojego zawodnika, spełniony, szczęśliwy trener z województwa opolskiego. No trzeba powiedzieć, że ogólnie walka się oglądało bardzo dobrze. Dużo się działo przede wszystkim w parterze. Stójka oczywiście, zaczynali od tego obaj zawodnicy wszystkie akcje, znaczy wszystkie rundy, natomiast to co najlepsze działo się na macie. No i teraz zobaczmy jeszcze raz ten grad ciosów, który zmusił sędziego Łukasza Bosackiego do zastopowania walki. No było tych uderzeń kilkanaście, jeżeli nie kilkadziesiąt, no nie pozostawił wyboru Olivier Lenart, nie potrafił stać, nie potrafił poprawić swojej pozycji, no to już zmęczenie wyszło tak naprawdę z podopiecznego Sebastiana Kotwicy. Bohatersko stawił opór, sam inicjował akcje ofensywne, ale w ostatecznym rozrachunku musiał uznać wyższość swojego rywala, więc Michał Waleszczyński i Werny. Panie i panowie, zwycięzcą został Daniel Rudek